Ya kongkai rintu anak-anak macca makanja, wih, tennapodo berhasil. Tennapodo ini dan sebagainya. Sekalina jokka-jokka ki runtu te mabok nasai, neraka maneng iya. Ya, terkadang kita malas mendoakan orang yang tidak baik, mendoakan menjadi baik. Itu. Pekkoni kira-kira yakko anakta taruntu makkoro. Iruntu anakta betta, iruntu anakta de nassempajang. Lemmu ke nyawata de tilo doang madeceng. Nah. Apalagi sini teman-teman lebih kengke hadire. Doa itu adalah senjata kita orang beriman. Ad-du'au silahul mu'minin. Aja temangingi milo doang. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamagi-magi nassabari salawat maneng, engkai tu rilolongengi syafaatna ale malebbina Nabitta sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Jamaah maghrib yang dirahmati Allah. Hidup ini tentunya akan berakhir dengan kematian. Kita ini hanya lewat numpang di muka bumi ini untuk beramal. Perjalanan hidup kita ini punya fase. Fase pertama namanya alam arwahi. Onronna sininna nyawae cicemmi napancaji Puang Allah Ta'ala. Lama kemudian kita beralih masuk ke perutnya ibuta, namanya alam rahim. Kurang lebih 9 bulan, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wallahu akhrajakum min butunihi ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Allah lah yang mengeluarkan kita dari perut ibuta. Kita ini tidak tahu sama sekali apa-apa. Bettuanna, napassuki Puang Allah Ta'ala pole wettanna indo'ta, de gaga issa cedde mua. Iya. Maka kita keluar dari perut ibuta, alam rahim, masuk ke alam syahadah. Nah, dunia ini namanya alam syahadah. Aga riaseng alam syahadah? Onroang mappesabbiang manengi sininna gau'ta. Engka dua gau'ta yappesabbiang ri yolona Puang Allah Ta'ala. Aga iyaro? "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Nigi-nigi pagau anu madeceng, namo mani simpada simperre kama-kama, musti nawala Puang Allah Ta'ala. Makanya yakko meloki mappedeceng sebenarnya banyak jalan. Makkedai gurutta, "Iyako deceng, idi pacau. Iya muako ja, idi papaja." Ya. Iyako deceng idi pacau, artinya banyak jalan orang bisa berbuat baik. Yakko engka tau isageniangeng dalle'na ri Puang Allah Ta'ala, mereka itu lebih besar peluang untuk berbuat kebaikan. Tulungi tau peddi'e, ataukah bersedekah di masjid, panti asuhan, pondok pesantren. Jelasnya yakko mega dalle'na tauwe, besar peluangnya untuk berbuat baik. Pekko tosi pale ko degaga maka-maka, meloka mappedeceng. Orang bisa berbuat baik dengan tenaganya. Yakko engka najama-jama tekko masigi'e, maccor maga atau lo balingi, insya Allah. Itu bisa menjadi sadaqatun jariyah, amala malari. De to najaga kemampuakku iyae, de naulle lo baliwi tauwe. Maka bantulah orang dengan ilmunya. Siddi mato amala itu passidekka narekko ibaliwi pikkirikiwi panitiae makkeda pikko carana namega pabbere jama. Mungkin ada ide-ide kita, oh, makanya adakan pengajian supaya maroa pabbere jamae. Ya, ataukah ada hal-hal yang lain. Ai, degaga paddissengekku iya, meka mappedeceng tapi degaga ilmuku. Bisa ki berbuat baik dengan mendoakan orang jadi baik. Yello doangeng mi tauwe bawang madeceng, insya Allah. Taddeke maneng itu yolona Puang Allah Ta'ala. Selama yello doangi tauwe madeceng. Ya. Cuma kekurangatta idi makkukkuewe, ya. Iyako tau madeceng, melo mukki melo doangi na madeceng. Kekurangatta makkukkuewe, iyako tau maja, marommo ciaki melo doangi madeceng. Dan begitu, itu kekurangatta sekarang. Kita lebih mudah mendoakan orang baik jadi baik. Tapi terkadang kita malas mendoakan orang yang tidak baik jadi baik. Yakko engka rintu anak-anak macca, makanja, wih, tennapodo berhasil. Tennapodo ini dan sebagainya. Sekalina jokka-jokka ki runtu te mabok nasai, neraka maneng iya. Ya, terkadang kita malas mendoakan orang yang tidak baik, mendoakan menjadi baik. Itu. Pekkoni kira-kira yakko anakta taruntu makkoro. Iruntu anakta betta, iruntu anakta de nassempajang. Lemmu ke nyawata de tiga doa madeceng. Nah. Apalagi sini teman-teman lebih kengke hadire. Doa itu adalah senjata kita orang beriman. Ad-du'au silahul mu'minin. Aja temangingi melo doang, jangan malas berdoa. Makanya agama kita itu, eganna paddoanna Pak Guru agamata, melo mi tama masigi e tu melo doang, melo ki matinro ka tu paddoangenna, melo ki tama WC weng ka paddoangenna, mau makan ada doa. Iya tu bawang manriwi, ko tu melo doang, iya, tabe. Mau makan saja itu perlu ada doa. Selain Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Yakko naterimai Puang Allah Ta'ala iro Allahumma barik lana, e Puang tapabbarakkakengngi e, fima razaqtana, iya engkai mupakkedallekengngi e, wa qina adzabannar, pabelaiki kasi pole apinna neraka. Sekarang, yakko naterimai Puang Allah Ta'ala paddoangnge gangkanna mabbarakkai anre melo e yanre, insya Allah sininna weddingngi mancaji laseng ko tu anrewe, nallai manengngi Puang Allah Ta'ala. Ada yang paling hebat. Yakko ibaca iro paddoangnge nato manre nabbarakka, gangkanna tama ko wattangngi anu mabbarakka, maringeng watakkalewe ipake makkasiwiang. Magai nasaba anu mabbarakka tama. Tapi sebaliknya, yakko anu macarepa tama, tidak halal, ya, hasil dari hal yang haram, tama ri wattatta yewe, iyanatu marommo kuttuiki makkasiwiang. Makuttuki moto sempajang, makuttuki lo masigi e. Jadi, sininna tomatoa malebbi kengke hadire. Itu pentingnya berdoa. Iya, masih banyak doa-doa yang lain diajarkan oleh agama kita. Seterusnya, jadi yakko meloki mappedeceng, idi pacau. Yakko deceng mua, iya mua ko jaha, idi papaja. Aga bettuanna? Namo malaika maccarama ko yolota, pakkadang, ko tania idi sadari aleta melo paja, de tapaja. Nah, sekarang kesempatan besar. Mumpung kita masih sehat. Oh, pemilihnya tahu itu, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini tempat menanam kepentingan untuk akhirat. Ko milihnya tahu itu. Wattunna ko wattanna indo'ta, isenna maneng Puang Allah Ta'ala. Oh, ko linoe, isetta. Maka malaki. Makanya mumpung sehat, mumpung magalaki. Alhamdulillah, laoki mabbere jama. Wah, enggak, iya itu mabbere jama, Pak, luar biasa itu. Tapi pammase topa je ero le mabbere jama. Pangka tau mabbeli bola masigi e, diaje ni te babanna masigi. Makkeda gurutta, maderri memang jitu de rita gaga ko yawane inga e monro. Apa ceppi e lagi de rita apa yawane inga e monro. Jadi, itu yaseng elo masigi, pammase topa. Engka to tau belana bolana pole masigi, majai nasedding ko tania ko masigi massempajang. Saya mendapati orang di daerah Pinrang. Engka kampong ko Pinrang, Pak, yaseng Urung. Ya. Sideppena Malimpung. Ya. Okkoro Urung, tamaka massempajang Isa. Pura massempajang Isa, engka tomatoa nassu denrengeng mani poncinna massu pole masigi e. Mattulekkeng make pada ko mabbisa ye. Massu kasi tassu denrengngi poncingnge. Iro ajena buku-buku mani. Kadaka we. Jaji waccinro lagi. Lettu koro saliweng pintue, engkana ibu-ibu pasangi sandala'na, nappa nasio. Podangngero ibu e, makkedaka, "Magi tasio, Ibu?" Nasetta denna inakku de nisio. Makkedaka, "Siaga umuru'na i?" Makkedaro tomatoa e, "Ko de utassala, Nak, kurang lebbi 140." Makkedaka, "Wita iyaro watakkalena, de gaga je babana lo masigi, Pak. Buku-buku meni endangnge ajewi." Jadi upodangngero ibu e, makkedaka, "Jadi tuli lo masigi e." Makkedai, "Macai ina kokko boleh massempajang. Iya ko de gaga appona gandengngi, makkalolo lo masigi e." Makkedaka lima wettu. Naseng iya ko loi nak massempajang loro, de na nalisu lettu issa. Natajenni assara, mangaribi, issa. Monro masigi e. Iya makkedaka ko subui, naseng iya ko subui na tette 4 engkani ko masigi. Iya ko mabbicara beda jama ita ibu, mulai tapaham atau tu diga coret jingi subuh. Siaga kampung mupolei makkeda maneng te subuh. Engka lalo jamaah, de naseddingi kapang alena mette. Ya pona sengekku ustaz e, namo imangnge cau to ko subui. Makkeda kawae, iya ko imangnge na cau tu, namo jamaah cau to. Onra jinni ri subui. Jadi iyaro naseng koe ustaz e, maderri sisoro-soro te ko subui. Apa lenya imangnge. Turiya naseng isorong-isorong. Magi je nenya musorong. Makkeda iyaro tauwe, aji tosiki idi. Lau podammani naseng ustaz makkeda, "Hei, aji bamma ji tia diga wappu." Aja ni sorong ah. Sampai-sampai naseng kai de na cocok ja melo masigi ko makkoye. Memang subuh berat, tapi ketika kita mampu, insya Allah. Makanya tabe, lima sempajang degaga cau egi appalanna subuh, Pak. Lima sempajang degaga cau itu subuh itu. Sempajang sunnahna bawang, namanya qabliyah subuh, itu khairum minad dunya wa ma fiha. Itu jauh lebih hebat, lebih baik daripada dunia beserta isinya. Ini luar biasa. Nappai sempajang sunnahna. Biasa wingkalinga narampe gurutta Ustadz Abdul Somad. Makkeda satu-satunya sholat sunat qabliyah bisa dikerjakan setelah sholat wajib adalah sholat sunat qabliyah subuh. Onro perlunna jama iyaro. Cuma yang terkadang itu persoalan, ya kokkoki masigi pura massempajang subuh, ya tomi nakenna iyaro turi balala nalpa iyaro sempajang sunna qabliyana. Tappa engka to kasi halangan, tappa terlambat i. Sesudah sholat subuh bolehlah dia lakukan sholat sunat qabliyah. Onro maladde'na parellu ijama ero yasengnge qabliyah subuh. Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sebelum subuh jauh lebih hebat daripada dunia beserta isinya. Nah, cuma ko masigi e, puraki massempajang subuh, tetap to massempajang sunnah. Naita-itaiki tauwe. Kadi sempajang aga si ajiro. Ditoga namanya. Ini belum pi subuhnya. Man shalla subah, nigi-nigi tau massempajang subuh, fi jama'ati, dengan berjamaah, faka'annama qamal laila kullahu. Makkeda Nabitta, nigi-nigi massempajang subuh dengan berjamaah, sepertilah kalau salat satu malam suntuk pahalanya. Nah, makanya itu magi na mega appalanna sempajang subuh e, berjamaah subuh e, nasa tantangannya memang berat. Jadi apa saja pahalanya menjanjikan, pastikan tantangannya berat. Contoh, yakko Mekah, Masjidil Haram, satu kali sholat itu 100.000 perbandingannya di masjid lain. Bayangkan, Pak, 100.000 perbandingannya. Tapi apakah semua orang yang datang ke Tanah Suci bisa sempurnakan sholat lima waktunya di Masjidil Haram? Ternyata tidak. Apa tantangannya di Masjidil Haram? Panas atau dingin. Ya, ko Mekah, ko mapellai, Pak. Oh, luar biasa. Saya pernah mendapati panas tahun 2015. Itu 45 derajat Celcius. 5 meni derajat na sitengnga rede. Inilah yang banyak jamaah menjadi alasan de nalo mabbere jamaah. Engka toro nasaba mapella alasanna, engka toro makuttu memangi. Engka toro matekko ipuli mabbalanca. Ya. Kenapa saya tahu? Sebab jama-jamakku iya mendampingi jamaah umrah, jamaah haji, jama-jamakku iyaro matteddu e. Yakko Mekah, Pak, ko to matteddu tette 3. Apa iyakko Masjidil Haram, iyakko bappi te talao. Namo pakarangenna masigi de to nagatonroi. Coba. Jadi ri jama-jamakku matteddu e, ututtu maneng hotel sekian, lantai sekian. Ketu-ketu, "Sholat, sholat, sholat." Engka to rumah kada, "Lo yolo no." De nalao. Rajinna tu, ini subuh. Ya, makanya saya berharap. Tapi ketika subuh sudah dianggap mudah, maka magampang maneng mani tu laingnge, Pak. Jadi, iya nennangnge ye tomatoae we, kurang lebih 140, luar biasa bisa hadir di masjid. Inaro maderriki manenna mita, iyako engka tau kasi talle galakna, maloppo watakkalena, serru-serru matanna, de nite masigi. Apalagi masigi makkukkuewe, alhamdulillah. Jarang ni masigi degaga asena. Sekarang orang alhamdulillah perhatiannya terhadap masjid luar biasa. Ya, apalagi ko paccing manengngi masigi, paccing WC-na. Dena paja to rampe ya WC-na masigi. Apa mega mopi macarepe uruntu ini mapaccingnge. Engkani masengngi, engkani buntue, engkani de nalari karanna. Kato iya marepa uruntu dega pallacakna WC we. Aga engkana ero. De nagaga corejji, Pak, ku dega pallacakna. Idi seddinna sebab de ni pu biasa ngeru timi tettungi. Terpaksa to maddengki nappa tokkai pintue. Tania cerita, Pak, iya sendiri malami. Aja idi naparate matu ko lettuki bolata. To maddengki nappa tokkai pintue. Nappa ko to temi tania na jero anggota irita turimi to ijagai. Engka matu tama. Rajinna tu ko degaga pallacakna WC, padahal siaga je ellinna pallacak e, Pak. Engka to masigi tamaki maccarama, mi'na tosi bermasalah. Nasio getta-getta. Merre-merre. Dari to de noni. Ini seddi paccarama pusing. Masuli garo mi'e. Ini de saldo wi makai ga. Tabe, saya minta maaf. Nacawa-cawaiki, Pak, sebenarnya agama lain. Yakko iyaro masigi e macarepa. Saya biasa juga ke mall. Mapaccing tu WC-na mall e. Magi nawedding mapaccing WC-na mall e, nasaba passadia metto dui. Ipagaji tauwe, Pak. Dena nacoco ipake itu makkeda ikhlas, ikhlas ko cedde. Gili mini te pappada makkeda iko na pale. Makanya guru kita bilang begini, tidak boleh dihubungkan keikhlasan dengan gaji. Tidak boleh. Gaji tetap gaji, keikhlasan issenna Puangnge. De'gaga tau lino mulle mukkuru'i keikhlasanna tassidde tau kecuali Allah yang bisa. Makanya ketika Nabi Muhammad ditanya oleh sahabat, "Ya Muhammad, ayyul ikhlas?" Aga riaseng ikhlas? Makkeda Nabitta, "Ma araftu," de wissengngi. Nantilah saya tanya Jibril. Nabi tanya Jibril, "Ya Jibril, ayyul ikhlas?" Apa jawabannya Jibril? Jibril mengatakan, "Ma araftu ya Muhammad." De to wissengngi. Manu pi utanai Puang Allah Ta'ala. Pada akhirnya Jibril bertanya pada Allah, "Ya Allah, ayyul ikhlas?" Aga riaseng ikhlas? Makkutanai umma'e, makkutanai ata yawa. Maka Allah memberikan jawaban melalui hadis qudsi, "Al-ikhlasu sirrun min asrari." Ikhlas itu adalah rahasia di atas rahasiaku, kata Allah. Jadi, de nawedding la ukuran itu, ko engka tau massumbang, de nateppu asenna yasengngi ikhlas, belum tentu. Sementara to massumbang, teppu asenna yasengngi kepujian. Nah, ini terkadang kepujian ladde mana. Aku de, madosa kitu. Itu. Engka lalo masigi, Pak. Makkeda jamaah e, aga ni ro naseng panitia tuli teppu-teppu asenna te, diga asenna alena. Te, tabe, Pak. Jadi engka to pake teppu te setta. Kade, iya, 10 sebbu sepakko iro. Te. Iya. Jadi ini penting Bapak yang hadir. Nah, kembali kepada persoalan. Jadi, okko lino yewe onrong makkamala, kesempatan besar. Kalau perlu salat lima waktunya di masjid. Wangga iya itu, Pak, appalanna lo masigi luar biasa. Malah saya serukan itu perempuan laki-laki ke masjid. Perempuan yang afdal di rumah salatnya, perempuan yang memang jarang tidak tinggal di rumah. Artinya tuli monro bolae cocok mua. Tapi yakko minggu-minggu lo pasae, tidak afdal baginya di rumah. Ulang-ulang lo bottingnge. Sesso. Ina tu jaji. Lawi rekreasi tau nomor siddi asenna. Minta tau kedui. Ini tidak afdal di rumah. Itu hanya karena kemalasan. Malah saya curiga, yang selalu bilang afdal di rumah, apakah betul tepat waktu di rumah, Pak? Saya minta maaf. Neko koki bolata massempajang, namarummuki seta-setangeng. Jolo, matupi, itu pebajang. Terus kalau ketika kita salat di rumah, niga tewa sibawa mabbere jama. Kalau suamita lagi ke masjid, niga tewa sibawa. Apalagi ko de nassempajang lakkaitta, niga tewa sibawa mabbere jama. Yang selanjutnya, ko koki bolae massempajang, marummu toi itu mabbalaki, nasedding toga mitaki. Coba ke masjid. Sininna jokka-jokkata, nacatat maneng Puang Allah Ta'ala. Nappa jokkata bawang. Nanilai ni Puang Allah Ta'ala. Tama masigi-masigi ada namanya salat sunnah tahiyatul masjid. Sempajang pappakaraja masigi, degaga sempajang pappakaraja bola. Degaga. Dikala siro. Kalau sampai di masjid, kama itawe, to tettonna apa magai di masjid itu tepat waktu, makanya ada jam iqamah. Oko bolata, dega manessa. Apalagi ko massempajang ni tauwe, nabaca Pu Imang, makanja toni saddanna pada nang imatter. Namo silampa. De'to tu matekko. Iya mana ko cialleko. Engka tongetto sadda tu cialleko. Tuli melo to je munri olo. Aku kue mega ni pakkapala, mega ni malolo muru'na. Yako makanja iyengkalinga, namo de tissengngi mangajie, natakko mengkaki mabbere jama nabacai silampa, detto tannomeng-nomeng, lolongeng tokki silampa. Ko detto tannomeng-nomeng. Imi ko makkedaki aino, aya lampena sinala. Pakami to wita jamaah, napala bacana imangnge. Nappai mabbismillah nasemma, aya lampena sinala. Ini terkadang muncul. Ero kelebihanna ko tolong mabbere jama. Masih banyak yang lain kelebihannya salat berjamaah. Ustaz, kenapa dulu sampai Nabi mengatakan perempuan itu afdalnya di rumah? Saya mencoba buka asbabul wurudnya hadis ini. Kenapa Nabi sampai mengatakan perempuan itu afdal di rumah? Ada juga di hadis lain justru Nabi mengatakan, "La tamna'u nisa'akum al-masajid," aja maccangi makkunre-kunremmu lo masigi e. Ternyata asbabul wurud hadis yang pertama, wettuero dena amak kampongnge okko Madinah. Awal mula perkembangan Madinah, dena amak kampongnge. Jadi makkeda Nabitta idi makkunrai okkoni bolata, pa iyaro kapere'e tuli nasappa makkunrai sellengnge. Makkeda Nabitta aja, aja, okkono bolata idi. Ya, amo ko kampotta e, ko tappa engka pengumuman makkeda aja gallo masigi e, sawe asujangengnge, aja gallo. Apa dena amak kampongnge, Pak? Contoh, iya wettunna lagi corona, ada juga masjid sampai tidak diaktifkan karena dianggap tidak aman. Kan begitu. Dena mettang kasi pengumuman, lo manenni masigi e, mate ni asujangengnge, tolona. Jadi itu haddese e namarommo te mappangewang, narekko dena yasengnge engka yaseng ilmu asbabul wurud hadis. Contoh, wettukku mappesantreng, engka gurukku yaseng Doktorandes Arifin Ali almarhum membawakan mata pelajaran Quran hadis. Makkeda gurutta wettuero engka haddese mengkalinga moe. Makkeda Nabitta, aja gaga teme mangaloriang sibawa mangalolotang. Jadi ero wettu engka mapprotes, "Gurutta, salai kapang?" Kedakan salah. Berarti tu mangalowatang naseng. Iya ko tu mangalowatang, ya ngoloi Ka'bae. Iya ko tu mangalo timoro, ya bokori Ka'bae. Makkeda gurutta, de nasalah, de pamuruntu'i. Naterangkanni gurutta, makkeda haddese ilmu e engka yaseng ilmu asbabul wurud. Iparessai jolo ero makkeda, kenroi napau Nabitta, magi napaui Nabitta. Ternyata ero haddese e okkoi Madinah, Napau Nabitta, napodangngi tauwe ko Madinah. Makkeda aja lalo gaga teme mangalolotang sibawa mangalorijang. Apa iya kokkoi Madinah mangalolotang tauwe nangoloi Ka'bae. Apa iyaro Madinah rijanna makkanonroi. Manessamo? Ade, akama matinroki. To? Jadi hadis ewe hanya berlaku di Madinah, tidak berlaku di Indonesia karena posisi yang tidak sama. Jadi ko tuli nengka runtu, inna ya wani gurutta. Makkeda, ah, degaga hadis makko tu, jolo pakanjaki moi sappo. Iya natu makkukue nengka tau magala mappangewangi. Apalagi ko macella mi saudara na napaja massikola. Lebbi salai. Engka lucu. Pole bolai. Ketollo bolai, Pak. Pura senengka. Tappa langsung napole semika makkutana, Ustaz. Kagero. Kada kuburan di dalam masjid haram sholat. Kuburan di belakang masjid tidak sah sholat. Kuburan samping masjid sah sholat, dibenci Allah. Kaga paling mita kutenang. Nakkeda pikku maksudna sah sholat tapi dibenci Allah. Laku niga pawi. Nakkeda ustaz e koro ka olo ro mutanai. Olo ro laku tatanai ro makkeda aga yaseng iye. Sah sholat tapi dibenci Allah. Jadi makkedaka, jadi dia kata tani naseng, utanai mato, kaga naseng. Makkeda, begitulah hadis. Kawa. Jadi kakak, oke, tanaiki aja lainni apa kutanaku adaku, kada agaro kakak. Kinrumi mengije iro aga senna, pekkuni pale adakku kibburu'na nabitta. Anu pedangi, pekkuni pale kibburu'na nabitta. Wah, tappa makkeda jolo, jolo, jolo. Kinro memang inasa monro kibburu'na nabitta. Adakku mate ni. Ayaseng. Nasedde kinri nasa kibburu'na nabitta adakku ilalenna masigi e. Nakkeda mapa, nakkeda anggota saliwenna. Alaku puli moga Madinah ero anggotata nasedde nengka. Kai paje-pajeni tu mappangewangi. De napaja naputara ero makkeda jadi ilalenna ro ka ilalenna. Kemapa nakkeda anggota saliwenna? Turiya naputa adakku. Paja nateppa ri kai. Lau borro itu ni adakku. Katellu ni pejja Madinah. Lau borro nasitongenna. Pak Wettero, saya sudah tiga kali mendampingi jamaah ke Tanah Suci. Alhamdulillah, sebelum Ramadan lagi ini saya alhamdulillah lagi. Ya, kepak ni. Oh, lalenna masigi. Nakkeda mapa, nakkeda anggota saliwenna adakku idi mani. Iya na makkenge marummu, pappange wakki. Jadi, sininna tomatoa malebbi ke hadire. Itulah pentingnya kita belajar. Aja tamangingi magguru. Iya ko iya kanja'na ko irissengngi ale madodo-dodo paddissengengnge lebbi meko makkedaki depa kapang uruntu iya. Daripada makkedaki degaga, nengka. Apa iya ruita makkukkue nasa degaga itu. Wih. Siaga ni adde semu baca sapo. Iya ko makkedaki degaga dalelena itu berarti pura maneng ni mubaca dalele hadis. Ya poko makkedaki depa tu ya runtu i kapang. Amangi. Dan itu saya anggap bahasa seperti mengatakan tidak ada dalilnya itu bahasa yang sombong. Hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang Bapak yang hadir, kali ini kesempatan besar. Mari kita berbuat kebaikan sesuai dengan tuntunan Puang Allah Ta'ala. Cuma tuntunan alim lebih Nabitta. Jelasnya ya ko deceng, terutama nang denre wasa mabbere jamaah, insya Allah. Laoki mangoto Bapak yang hadir, aku oto tamato tapake, jangan terhalang sholat berjamaahnya di masjid. Iya. Nah, iya makkukkue, orang sibuk dengan dunia, pada akhirnya de najampangi mabbere jamaah. Padahal ko makkukkue ko to mangoto Pak basanana Makassar, de naji napusaiki masigi, de nagenna tassiddi kilo kasi. Hi, agapi. Tulle pa mabbere jamaah itu pahalanya itu luar biasa. Apalagi narekko engka dalleta, tollo umrah, di Masjidil Haram 100.000 perbandingannya, di Masjid Nabawi di Madinah 10.000 perbandingannya. Makanya, yaitu ko tollo masjid, ko tollo Madinah, usahakan aja tello bere jamaata. Apalagi ko yulle monroe asera essona, bisa ki dapat arba'in. Nah, sebenarnya jamaah umrah, jamaah haji tidak ada hubungannya dengan Madinah, Pak. Tak ada. Artinya, idi pa umrah sibawa pa haji, namu de talo Madinah, wedding to essa hajitta. Sibawa umrahta, degaga hubunganna, degaga. Bisa ki buka-buka itu rutenya atau perjalanan umrah dari Mekah berangkat menuju Jeddah, apa, Makassar, Jeddah, Jeddah langsung Mekah, masuk tawaf, sa'i Safa Marwah, tahallul, selesai. Meloki madde, boleh. Pakkitaurami ko degaga tola lisu. Apa alaleta mimi madde. Sebenarnya ko meloki masempo, aja na talo Madinah, Pak, 15 juta itu. Makanya coba lihat yang dari umrah. Kenapa jamaah lebih padat di Mekah, tidak sepadat di Madinah? Makanya, ternyata ero akkutanangi, mega metto itu jamaah bolong-polongnge, iya napura ma umrah, madde ni, de nalo Madinah. Nah, makanya lebih padat jamaah di Mekah dibanding di Madinah. Nasaba mega jamaah umrah, selesai ma umrah, madde ni. Ya apa ini sudah menjadi kebiasaan kita, mallari ada ni, makkeda ko tolo Mekah, maka lellengi seddi ko de tolo Madinah. Jana tu nampe, waja si, otowe lo Madinah. Waja hotel e, waja pembimbing e, waja anre, genna ni 30. Makkuiro. Aga lo Madinah, dua mi lo Madinah. To memi lo melalui bere jama. Iya ko tulle male arua essona, mabbere jama de napettu, 5 kali 8 sama dengan 40 kali berjamaah tidak terputus, itu namanya arba'in. Siapa yang memperoleh arba'in, wedding massempajang mabbere jama ekka 40, de napettu-pettu, okko Madinah, maka dia bebas neraka, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma persoalannya, ya ko umrah mi, tak bisa dapat. Nasaba kadang limangngesso ki Madinah, limangngesso Mekah, 2-3 hari perjalanan pergi pulang. Tapi ko de niulle mala arba'in, insya Allah. Iya ko limangngesso ki monro, de niyella-ella sempajang bere jamata, 5 kali 5 sama dengan 25 kali 10.000, 250 sebbu. Lisu ki lo kampotta, siaga pa umurutta nappa weddingi papole iyaro. Makanya rogi tau laowe ma umrah tu, de napassukku-sukku bere jama'na, baik di Mekah maupun di Madinah. Coba. Apalagi ko loki umrah. Aja tasalai Mekah ko de tapura ta umrang orang tuata yang sudah meninggal dunia. Namanya badal umrah. Itu kelebihan umrah, sekali berangkat bisa berumrah berkali-kali. Ako limangngesso ki, minimal lima kali wedding ki ma umrah. Idi jolo, bunga lettu ki, baja si indo e almarhumah, sangadi ambo e si almarhum. 3 hari yang akan datang bisa untuk neneta, gurutta, semua bergantung niat. Yang namaseng badal umrah. Bahkan ada namanya badal haji. Ya hajiangngi tauwe. Siapakah yang bisa dihajikan? Orang tua yang tidak bisa lagi datang ke tanah suci dari segi fisiknya tidak bisa. Mala mattasia ka wenni riolo, mabbere ka manasik umrah. Okko Doro. Kaka engka mato matoa menre nomoro'na kasi, mello Mekkah. Na umuru'na 60 na lebbi, tasuro jolo tudang-tudang, nappa tasuro makkedde ale-ale. Iya ko de nulle makkedde, aja lalo natabawai, tasessami tu. Tabe. Makanya ada pemberitahuan pemerintah Arab Saudi kepada seluruh jamaah di Indonesia, makkeda aja na je umbawang kasi tau mate lo Mekkah. Onrong jinna wettanna musessami kasi koro Makkah. Tapi pembimbingnya juga begitu. Apalagi ko engka tau melomi puasangi makkeda napenre Mekka emma'na, na de'ga dampingi, na de nanulle makkedde ri ale-ale, tabe, musessami to emma'ta. Nappa ko pesawat e na masessa. Tissamo ko tomatoa mappasawa. Iya tomatoa ko maselangi, mettemi. Tadi cawa-cawa, Bu. Iya nagoya kapala e nasa iya nakapangi. Masela, ai, mega temi. Iya ko degane masibawa niga na, niga na mena. Iya melo nagettengi matinroi. Iya menangi de nasissa. Jaji alena dondong lo ko WC wela alena. Pole lalo si kampong-kampongnge kasi. Nappanna runtu WC de apallacana. Macet tama de semassu. Inilah yang bikin masalah sampai di Mekah stres. Ternyata saya waktu tahun 2015 mendampingi jamaah haji plus, ada dari jamaah dari Soppeng, stres, Pak. Makkeda isi kamara'na Ustaz, stres sih ibu e. Jadi naseng, ulo cekka banni pintu, Pak. Tumi jino mabbere jama, nagoncingengi kamara. Lao. Seneng lisui, cappu we na kolangnge, ilimpai massu. Morica. Engka si lo malapor, kadang doe, de na gago, saka mage nase. Nalimpai we na kolangnge. Jadi pekko sipale tu nasai, taroni Ustaz, paccio banni ri alo mabbere jama. Daku, bisa. Nappa na to napaccio, lennye to ni. Lennye ini. Engkani lo malapor, lettu kata gabenni okkoro buki-buki, bulu-bulu lo sappari koro sininna macella-cella, WC we pakkadang. Tega uruntu. Magi naele, engkani yantara ko polisi. Makkoro, Bu. Melli ga lemmu nyawata, mite ko to matatta makkoro kasi modelena. Jadi de tu namuttala makkeda mate pi tauwe na ya hajia, namo tuwo ko de nanullai. Engka lagi anakna te dampingi ko menre Mekah. He. Na de namaperru, turi mappangewang itu ko lettu. Akkeda memang aja mulau. Te, ita be, saya minta maaf ini. Akkeda engka aja mulau, aga nako makkui. Tu belo mabbalanca kasi komi yurusu. Makkeda emakna masa ko lao ko cobana de ulau. Nih. Nah, iya miatu mubbiku. Coba. Pekoni pale ko makkero, engka yaseng badal haj. Dihajikan. Namo anakna ko melo mahajiangi wedding mato, tapi nanti berangkat yang kedua kalinya, baru bisa pindah niat. Saya baca dalam kitab Ar-Ruh yang dikarang oleh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. "Ya Rasulullah, bolehkah saya berhaji untuk orang tuaku?" Makkeda Nabitta, "Apakah Anda sudah berhaji?" Makkeda ro pakkutanai, "Saya belum berhaji, ya Rasulullah." Maka Nabi mengatakan, "Berhajilah dulu untuk dirimu, baru berhaji untuk orang tuamu." Nah, iya pun wedding lette niat ya ko, makkeda purapi menre kedua pi tauwe nappa wedding pindah niat. Persoalan makkuke pae. Menre cicengnge lagi je makarejingnge. 45 taung, tapi alhamdulillah, Pak. Ada kabar gembira buat jamaah haji yang sudah mendaftar, Pak. Iya, ini banyak kuota, insya Allah. Apa itu, Pak, Pak, terpisah nih. Kementerian itu sudah terpisah. Dulu itu Kementerian Agama mengawasi juga haji. Sekarang tidak. Sudah ada khusus Kementerian Haji, sudah ada khusus Kementerian Agama. Terpisah. Dan sekarang pemerintah kita ini berusaha bagaimana Indonesia ini jamaahnya tidak lama menunggu. Nah, ilo dokki, Pak. Enre asetta. Itu. Akhir. Engka si masiga-siga yaseng plus takka majana si liwa-liwa. 235. Engka si maseka ladde, de si najaji jokka. Aduh, yaseng haji purada. Ini. Oleh karena itu sininna tomatoa malebbi ki hadere. Saya kembali ingin memotivasi bahwa iyaro yasengnge ajal de nirisseng, Pak, makkeda uppanna. Itu dirahasiakan oleh Allah. Kenapa Allah merahasiakan ajal itu? Supaya kita ini setiap saat untuk menghadapi kematian. Aja tamangingi mappedeceng. Idi masawalae dalle'ta. Attuluki, Pak. Pake warang paratta makkasiwiang. Mala biasa urampe makkeda idi to masawalae dalle'ta. Iya kongka masigi lenya-lenya imanna. Kangka tu menteri masigi, tu lenya-lenya imanna. Itu. Dan banyak masjid yang menjadi persoalan sekarang adalah persoalan imam. Idi to masawala dalle'ta, loni makkutanangi makkeda magi ji nalenya-lenya imangnge. Kale engka kapang masalah. Oh, bini pu imam, ko yo lombo-lombo. Magi mulenya-lenya aga mupake. Tentu napauni tu kasi makkeda engkana ya beneku, engkana anakku. Saya tabe, Pak. Engka pesantren tako Massepe, tapi khusus tahfiz, pakkapala. Lebih 200 santrinna. Gurunna koro, biasa ko to siruntu pimpinan-pimpinan pondok tahfiz, to siakkutana-kutanang. Kede siaga je idi tapagajiangi gurutta, kede ye najero cedde-cedde tasselle si, lenya-lenya. Kasiaga memang tariangi. Kede siddi sitengnga laku lenya memang ko siddi sitengnga. Apalagi ko engka benena, engka anakna, 1.500.000, wanre to nico. Cappu itu. Makkeda siaga pale idi Ustaz ko rumah sepe. Adaku 4 juta upagajiangi pembenekku rupa. Wih, adaku de to anak de. Toh, kenapa? Karena puas. Engka masigi pole maccarama, Pak. Saya sampai dikontrak 1 minggu di Wonomulyo. Engka masigi koro, Pak, yaseng Masjid Aswaja. Bunga lettu ka koro wite masigi, pokokna karpetna, turi mapaccing. Asoso iyaro pacci karpe, asoso. WC-na, assaki liwu, Pak, okko ilalang WC. Onro paccinna. Sampai saya cari ketua panitia. Niga ketua panitia, ko pada alena. Pak Haji. Ai, lau tanai. Kaga tagoreng masigi ta Pak Haji bae, paccinna je. Nasaba wettunna melo ka mabbuka pendaftaran cleaning service, pada pegawai negeri tau mega mendaftar. Na ciddi mi tarima. Sekalinna naseng purani engka nautarima ciddi lakkainna. Iyaro lakkainna majjama, maccio to benena sibawa anakna mappaccing. Kenapa? Karena puas dengan gajinya 3,5 juta. 3,5 juta napagajiangngi, lengngi naseng ko Juma, Ustaz, Juma-Juma wale appangaliwerra. Adakku, pada tu gajinna pegawai negeri golongan 3B. Makkumittu perlu. Aku ko masigita iye de, tu naperlu siko harus umpamanya cleaning service. Itu banyak jamaah yang bisa diberdayakan. Ha? Makkotorunangnge, iya lamittu pasara timangnge. Iya ko de pa nabbene, seumpamanya tali sara. Pabbene. Saya minta maaf dengan sangat sini, terutama lebih ke hadir. Jadi, makkukkewe narapi toni wettunna makkoro. De na cocok ipake ikhlas, ikhlas ko cedde ah. Ina tu namaderri papadakkale, iko da pale. Maka naca ikhlas, ikhlas nedi masissa. Aga lu ikhlas nase ko digayanre. Jadi tabe, idi na tokkae dalle tamasawala, leh, taro mimbo iya patamba iya. Contoh Pak Wariki. Engka to masigi, maddereke panitiae, napodangnga. Kamage naseng, engka asenna pakkatobbae, degaga tau nalettu. Anakku engka sabana itu. Kada aga sabana ku siaga moja taringi. Tapi Pak, paleburangi. De toro makkeda makko maneng tauwe. Pada akhirnya, engka na seddi tau male sara sahabat e nasattaruni. Aja nataganggi masigi e. Saya pitambai. Alhamdulillah. Artinya sini tu malebbi ke hadere, makkumittu pura iya ko engka tau makkeda ikhlas, imam Masjidil Haram lebih 100 juta gajina siuleng. Gaji imam Masjidil Haram. Di Brunei, berapa tahun yang lalu, saya cerita sahabat saya, pabbangnge bawa 7 juta. Okko Brunei. Tapi tania pabbang poso, tania makanja. Pak, seddi tu jitu semangat nanti, Pak, ko makanja pabbangnge. Iye. Ko makanja saddae, nappa makanja toni lagu-lagu na pabbangnge. Wih, ningari tu jero. Ih, engka nangka masigi ubang. Tami temui penasaran ni, Pak, nengkalinga kabbang. Ih, masalah anak-anak. Senna giling anak, ah, ustaz sih. Ini tak boleh bunri ki kapal anak-anak, Bang. Apalagi saddaku, ya, mega daripada saddana anak-anak e. Nah, jadi saya minta maaf dengan sangat sininna tomatoa malebbi ki hadere. Kita semua berharap bahwa dunia ini akan pasti kita tinggalkan. Bagaimana meninggalkan dunia ini dengan jalan husnul khatimah? Siapa yang ingin mendapatkan husnul khatimah? Pertama, perbaiki ketauhidanta. Artinya apa? De tulle lolong yasengnge husnul khatimah, iya ko engka mopa tonre mangillau selainna Puang Allah Ta'ala. Saya minta maaf. Iya nengka mopa tonre mangillau-ngillau, millau dalle, millau adisingeng, millau awatangeng, millau allakkaiang, selainna Puang Allah Ta'ala, jangan berharap. Iya. Makanya kita ini setiap saat, setiap kita baca Fatihah, kita minta, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Idi mu sompa, Pak. Idi tonu, de marillau, selesai. Agapi. Itu. Nah, jadi sikoni ruka apa, Pak? Kata peringatan. Mamagi-magi na pabbarakka Puang Allah Ta'ala. Aku pale napinrangi mopi umuru, napasiruntu mopi Puang Allah Ta'ala. Insya Allah kita lanjutkan.